Ina hih bangin ah GZA khawmpi ah kihel theih nadingin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Kha lamah i pate, i makaite le ci le sa lamah zahtak makaite a diakdiakin ah Reverend Doctor Pau Khen En, Simon Pau Khen En hi ta leh, Bishop Felix Lian Khen Thang hi ta leh, Pastor Doctor Do Suan Mung te a kipan Sia Jem Khual Khan Pau te nupa ina le Sia Ko Nang te hi ta leh a tuamtuam hih sunga om minister te a tuamtuam makaite tungah ka lungdamna hong pulak ina na vek un ah hong noset ing cih tua ka thu masa in gen nuam ing. Tua hi ina dena Sia Zam Bawi i hong meihset mah bangin ah department tampi tak kilen ina a beisa ina wanzi kua tawh, minister kua tawh kalsuan Chin Pyine a sui ah pen tukum ina guk tawh kikalsuan ahih manin ah nasep thanah let tam ina ummawh sang ina kibuai zaw den hi. Tua ahih manin ah a pualam nasep tampi tak kihel haksa ina tutung zong a beisa ni 23 ni ina lai hong tung ina Kawlgam ah tua nutrition မြန်မာနိုင်ငံ အာဟာရ အမျိုးသားစဉ် အာဟာရ မြှင့်တင်ရေးကော်မတီ ci ina tua ဝန်ကြီးဌာန li စိုက်ပျိုးရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ ပညာရေး le လူကယ်ပြန် လူမှုဝန်ထမ်း le ကယ်ဆယ်ရေးနဲ့ ပြန်လည်နေရာချထားရေး ဝန်ကြီးဌာန hih li teng tawh a siwi bawl ina 26 ni ina Novotel Hotel ah sun thapai bawl in zan ni ina hong ciah ina tuni hiah hong kihel thei ka hi. Ina zing ciang ina Chin Pyine, Chin State Assembly, Chin Pyine Hlutdaw a siwi zingsang nai 10 te om ding ahih manin ah tuni ka tun loh phamawh ahih manin ah tuni hong kimaitang lak bek ziau ding ka cih leh thu tom genna zong pia lailai nakpi takin nuam ing. Tua ina tomcik le theihpak ding ka lunggulh hon khat hong pulak nuam ing. A diakdiak ina ei biakna lamte hi ta lehang, hih GZA pan hi ta leh mai nidang a beisa ina a siwite i gen a tamzaw i gam sungah nopsakna om theih nading, khantohna om theih nading, picinna om theih nading cih pen i bulphuhpite hi ci leng a tomin a gen leng kikhial lo ding hi. Ina social lampang kitam gen zaw deuh ta ina tu sung pha deuh bang ka lungsim tampi tak hong khoih kha pen kha thu ah pianthakna kibulphuh lawlawmlawm kha i tiam. Bang hang ina i gam sungah hih nuntakna kidomkang thei lo i tam cih ngaihsun kha den ina i kha nuntak nading pen Pasian ina ciangtansa nei ina amah Jesu gumpa lhunpa i san khit tek teh piangthak ina vangam kitung thei ziau napi ina a hiang leitungah mi nuamsa i suah nading, mi gina nam picing i suah theih nading ina social gospel zong kisam mahmah ding hi cih tua pen kei ka lungsim hong khoih khate lakah khat hi ina tu laitak tua i nasep tawh zong kituak mahmah ahihna tua pawm nuam ing. Tua ina phawk ing. Tua ina i ka gen nop pak zual ah denai citakin i mi ading i lunggulhna tawh i kumpi kikhel ding thu kingen ina i gam puah ding hanciamna tungtawn ina i gam pen 2015 ina kiteelna thak hong kikhel ngei ina tun kum nih le lang sung ina kum nih le kha nga val a cian lai sungah a beisa cian, hong pai lai ding a cian ina talo dang teng kum nih le lang tang mah zat sa hi ta ina tua sungah bang teng kilamdanna om hiam cih themkhat hong pulak nuam ing. Tua ina ei Zomi ta ding ina bang bai zong ina leitung bup ah i kizelh zenzen hang ina Pasian ina Kawlgam sungah Chin Pyine ah ei i lamkiat nading hong pia ina min hong theih teh America i khangkhia phial zong ina India gamah i khangta zong ina a hiang Kawlgam a Chin Pyine pen ei a ding ina i muyin khat ahihna tua i mangngilh lo ding tua thupi sa ing. Tua ina tua sungah kei zong note i thungetsakna mah le deihsakna mah tawh a suya sungah lumui wanzi tavuan kipia in denai cih mah bang ina ဌာန 13 hi ina tun nih kibehlap ina တိုင်းရင်းသားရေးရာဝန်ကြီးဌာန တိုင်းရင်းသားရေးရာဝန်ကြီးဌာန cih nuai ah တိုင်းရင်းသားစာပေနဲ့ယဉ်ကျေးမှုဦးစီးဌာန cih khat le တိုင်းရင်းသားအခွင့်အရေးဦးစီးဌာန cih nam nih hong kibehlap ina tu kum in ah Zoom in zong kilam ding a, tuate zong lawlawse in ah တိုင်းရင်းသားရေးရာ ဝန်ကြီး Chin ပြည်နယ် om lo ahih manin ah ken len in ah 15 pha hi. Tua in ah tua sungah nong theihpih pak ding uh ka gen nop in ah, tu laitakin ah Chin ပြည်နယ် bup in ah i sep ကိုယ်ဝန်ဆောင်မိခင်နဲ့ ၎င်းမှ မွေးဖွားသော ကလေး 2 နှစ်အထိ ထောက်ပံ့တဲ့ အစီအစဉ် ci in ah MCCT, Mother and Child Cash Transfer kici in ah sum tanga panpihna piakna tua khat kinei in, tua pen 17 kum a kipan hi in ah, Kawlgam bup ah ei Chin ပြည်နယ် a masa penpen hi in ah, bang hiam cih leh လူ့ဘဝအစ ရက်ပေါင်း 1000, Life Begin 2000 Days Project hi in ah, mihing i cih pen i nu gil sung pan a kipan in ah thupi in ah, ni 1000 dong, kum 2 phak dong thupi hi. Tua sungah nutrition, vitamin a pi uai in ah khansa lehang, i pilna, i khuak, i mel, i thang, i taleh i tha lian in ah mi cia kipha in ah, tua 2015, 16, hih zato lamte i sayan kauna sungah 41% tom cih record ngah ahih man, Kawlgam bup ah ei a sang pen ahih manin ah, tua hangin ah mi tom tam lo, stunting rate 41% ahih manin ah, en tua project pan kha in ah, Kawlgam bup ah ei a masa pen hi hang. Tua in a giat veina sum kipia ta in ah, tua zong ken ka paina tengah ka gengen le ka thak ngah pen hi in ah, hih kana thupi zaw leitungah om lo ding hi ei a ding ah. Bang hiam cih leh နိုင်ငံရေး a i lungkim zawh lohna pen social protection a ginat lohna a thupi penpen hi ci leng kikhial lo ding hi. America bang a nuamsa, social protection hoih lua, social plan gina lua, Australia te hoih. Bang hiam cih leh sum nei nei ta kei leh mi khat in a nuntak ding bang a nuntak theih nading in ah, a nek theih nading, pilna sin theih nading in ah kumpi in plan nei hi. Ei Kawlgam om lo mawk ahih manin ah, tul i neih leh tul man bek kizang thei ahih manin, i gamah haksatna kituak in ah mun citeng i taikhiatna a hangte lak khat hi pai. Tua in ah hih social protection pen tu laitakin a pan i hihna le nasep kipan i hih lam tua hong pulak nuam hi ing. Tua in ah a nihna, social pension kici in ah kum 90 pan a tungsiah a beisa tengah kipia hi in ah, tua zong 17 kum ciangah ei Chin ပြည်နယ် kum 90 tungsiah sayan 164 bek om ahi ve. Tua ahih manin ah hih peuhmah piang thei lo hi ci in ah ken ပြည်ထောင်စု ah စည်းဝေးဆရာ ka tenpih a. Bang hiam cih leh Chin ပြည်နယ် khat ah mi teng a val omna mi 164 bek kum 90 tung pha ci leng, cih tawh 80 dong ding in ah ka dekdek leh hong khiapsak un ah 85 in ah tu October kha kipan kipia ta ding hi. 10,000 ta. Tua in ah hih zong kum 80 le kum 5 tungsiahte in khansa theih ding, tu in ah sayan a thak a lot ngah lian e hong tung nai kei in ah tua tawh kipia ding cih tua hong gen nuam ing. Tua in ah a maban ah sep ding a kigelte lak ah khat pen bang hiam cih leh disable, en nidan mel mi poi peuh ci ziau mawk in ah မသန်စွမ်း kici in ah, မသန်စွမ်း i cih pen nam li in kinei in ah, စိတ်မသန်စွမ်း, tua ciang ah ကိုယ်ခန္ဓာမသန်စွမ်း, tua ciang ah အမြင်မသန်စွမ်း, နားမသန်စွမ်း ci in ah, bilngong, mittaw, tua ciang ah pumpi langbai maw, gentehna in ah maihang zong om thei. Tua ciang ah pawlkhatte lungsim buai, lungsim a hat lo. Ahi hangin ah mi khat peuhpeuh in ah mun langkhat ah hat lohna neih na hi, mun langkhat ah siamna nei. Tua ahih manin ah nidangin မသန်မစွမ်း kici in ah, hat la hat lo, hih la hih thei lo cih ding hi in ah, ei pau in khia ding hi leng. Ahi tun kikhel ta in ah, a hat loh hangin ah hih thei ci in ah မသန်စွမ်း a min zong kilaih maw. In mun tampi tak kizang khia siam nai kei in ah. Tua in tua tawh kisai zong tu laitakin ah sayan kikauh pha in ah, Kawlgam ah tua census a ya in gen dih leng ei Chin ပြည်နယ် ah 7.6% disable hi ci in ah a record om in ah, tua bang hi leh mi teng ngai takte 30,000 bang pha ding hi ci a ka lamet leh sayan nung in ah ka nget thuyote kiang pan ka lak takte mi 2460 bek na om ahih manin hih pen ci in ah tu laitak မြို့နယ် ah kauh pha kik hi. Tua hi in ah tua zong mai hong pai dingte ah nung kha September kha in ah 26 ni in ah စည်းဝေး nei khin in ah huhna piak zawh nading plan kinei hi. Tua hi in ah tua bang hong hih zenzen leh ei Chin ပြည်နယ် ah zong tua MCCT bang in ah a patna hong hihsak un, pioneer, pilot project in ah hong hihsak un ci in ah ka tenpih hi. In ka cihnopna in ah hihte pen ei mihing a i pian nak leh ngahhuai a kisam thute ahih manin ah tua tulai kumpi thak in ah i buaipihte lakah kei mimal bangin ah na nasepna lakah na lungkim pen ciang kidot sialin interview sial ka gen thu ahih manin tuni in ah no, diakdiakin GZA tungah kong pulak nop ahi. Tuate ahi. Tua ahih manin hihte pen a beisa in ah i deih i gam kikhekhen i cih tangtang lai in ah galkap mudah kia kihi zenzen lo in ah galkap kumpi deih lo kia kihi lo in ah mipite in nopsakna ngah theih nading le civil social protection hoih zaw deuh a mipite in ah nuntakna sungah lungmuang khamuang i nuntak theih nading cih mipi lunggulhna tungtawn in ah tua naingan daw taiping khan poku Daw Aung San Suu Kyi i makaihna tawh a kisem suah ahi cih tua hong pulak nuam ing. Tua hi in ah, tu laitakin ah, pinyai bang zong nasia takin ah kipuah in i theihpak dingin ah pinyai cih pen nitsi pen tawh kibang in ah tu in ah a nuai lam a pan hi ve, KG, grade 1, grade 2 tan kitung in ah tua teng pan damdam in ah a tung lam puahto ding kisawm in ah tua zong tu laitak Kawlgam bup ah na lianpi khat suak hi. Pinyai kikhek ding ahih manin ah thakhat thu in kizo lo in ah inn lam kul, sangsia behlap kul, tua kawmkal ah a system ngiat, syllabus ngiat laih ahih manin ah tu laitak pinyai thanah zong, nasep tam mahmah in ah wiphan muh zong a sang pen pawl hi dingin ngaihsun ing Kawlgam bup ah. Tua hi in ah bangbang hi ta leh en laitan pilna hi in a beisa in ah i et. Laitan pilna kia zong hi nawn lo in ah mailam ah TVET ci in ah hih training tawh kisai, vocational training, usapi in ah semu a thetan ciang GTI tuate nasia takin ah i sepzawh ding lunggulhna tawh, tua zong na lianpi khat kinei in ah tukum bangin ah Thantlang, mai a lem le Falam, tua khit tak ciang ah Tonzang, tuate a semu a thetan ciangte behlap ding ngimna kinei. In ah tuate hong hat hen lai hi leh tu laitakin boih ngah zo lo, tan 10 hong cia zia khai nung a beisa kum nih in ah a nunung pen Kawlgam bup ah kingai in ah, a tawpna, a masa kum in a tawpna nihna, tua kum in ah a tawpna kingai. Tan 10 kihong zo mahmah lo. Tuate a dingin ah bangci kalsuan ding. Tan 10 ong bekbek tawh kalsuan ding ei pen cianta dih manin ah tan 10 ong lote in a nuntakna uh bangci zon ding hiam cih tua vocational training pen nasia takin ah, hanciam in ah sep dingin ah, kipulak in tua zong Pi Thawng Su Wunzi pat in zong, le naingan daw taiping khan poku Daw Aung San Suu Kyi in zong TVET i cih pen secondary hi lo ding hi ci in ah a man gen in ah a beisa in ah tua a sang mante, lungpi sang mante, GTI sang mante pen cian den kei hi. Tun tua bang hi nawn loh nadingin ah, ngimna kinei hi cih tua zong themkhat hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah tu tunga ka paina uh 16 ni in ah nutrition tawh kisai in ah i gam ah nutrition a miuta sen tua khat veina ahi tawh kizui in ah bang hangin ah nutrition kisam hiam cih leh nung deuh mahmah in Kawlte le Malaysia te bawlung kisui in ah bawlung minute 45 tan ah Kawlte hoih mahmah in ah a cian lai minute 45 teh kisuk hi hang. Tua pen bang hiam cih leh nutrition a sikhan hi. Tua ahih manin ah gam khat ah cidamna a hoih theih nading, pilna a hat theih nading ah nutrition, ahara mianten hi thupi ahih manin tua zong, hong pai lai hun teh nasia takin ah sep a, tangzai taka sep zawh ding cih ngimna nei ahih manin ah tua pen, sangte zong, awareness ci in ah theihsakna pia ding hang a, zato lampang zong nutrition tawh kisai sitsak in ah, tua ciangin ah saipiu yi ten zong na a cin tak ciangin ah zatui a tawm theithei tawh ciangin ah mi i khamkhop dingin ah tampi cinkhiat ding tua thupi ding hi. In ah Zangkong a kilamdang khat nidang in ah hotpot i nek ding tak ciangin ah Suikawng a than tung lai in mi khat in va ne leng 30,000 le 5,000 bang man ahih manin ah kine zo peuhmah lo. Mihaute bek lut zen in. Tutung in ah mun khat ka va pai leh 15,000 tawh kine thei. In ah 30 val a mat lai tawh ka tuat takte tampi tak kikha in ah nekzawhna pen i hauh tektek kei le zong i nek dingte hong man tawm leh kine zo e. Tua ahih manin ah thoh loh muh production zong thupi, tua ciangin ah income zong thupi. Hihte gel adjust kul den ahih manin ah, tua bangin ah i gam ah, nek le tak a hoih zawh nadingin ah a bawl a lokho singpate tongtute i kandah thupi in ah, tua ciangin ah a zang a lei dingte i huan ngui hoih ding thupi in hihte gel adjust a kul ahih lam, tuni in hong pulak nuam ing. Tua in ah ei gam ah ei Chinpi ne mahmah zong ahara chuhte muh nasia mahmah veve ahih manin ah, den a i cih a sang pen ahihna pen dena standing pana ki-en hi inah, mailam ah zong tua sangin ah a tangzai zawh i sep zawh nading cih ken a tom inah hong pulak nuam ing. Tua khit takteh tu laitakin ah ei i gam sungah a thupi penpen ah i tuat tua kumpi thak inah lampi hi inah, lampi zong Chin Pyine bupi budget 54% zang inah lampi a kipuah hi. Inah hoih nai lo mah hi. Inah tuk bang ciang a Facebook hong kah pahpah inah a hiang a kibawl ahih lai maninah hoih nai lo hi. Tua hoih nai lo pen a hoih dong i sep kul a, hih nasepna i sep suak zawh nadinginah tuninah mipi tawh pangkhawm inah i dinkhop a kul ahih lam ken hong pulak nuam ing. Bang hiam cihleh tu laitak India tenah hong lunglut mahmah inah Zorinpui cinah Paletwa le Mizo gam India lam kikawmna dollar million 250 tawh kilam inah tu laitak kipanpan ta hi project. Inah tua cianginah Rih le Tedim million 200 kim tawh puah dinginah tu laitak compensation cinah a totkhak khua a siakha dingte bangzah bang siakha ding cih a ki-et laitak le tua project a kivaihawm laitak hinah a sawt lun kipan ding. Tua cianginah Tamu paninah hiah Zacilan zong million 100, hih kikal 60, Zacilan ah million 40 tawh puah dinginah tua project te om. Tua in tuate bang zong tuninah nu le pate hitaleh kuapeuh in a theih dinginah i gam a beisa sanginah hih India lamte tawh, India lamte inah Look East policy pana Act East hong khel a kipaninah sum le pai le nasepna action hong tamzat ahih maninah lametna tampi tak om ahih lam tua hong pulak nuam ing. Nunginah India tanamatpa Vikram hong pai inah Chin Pyine ah kei tawh zong a tuam inah tukhawm kha inah hih i gamgi thu teng genkhawm kha inah tua zong nasiatakinah amau zong report hua lam pia inah a hoihzaw kikawmna om theih nading cih tua a kigel laitak hi. Tua cianginah i theihsa phial ahi zonginah tuninah hih GZA tungtawn paninah ka pulak nop khat le gamdang tawh kizopna kumpi inah puahpha inah a diakdiakinah international pana lut theihna a beisa inah airport bek a kilut theihna, Zangkong bek a kilut theihna, tun pen tua bang om nawn lo inah America pan hong pai dinah, Bangkok pan hong tung dingin, tua pan hong pai phei dinah, Myauktayi pan hong lut dinah, Zangkong paito suak ring Rih pana Mizo gam a pai dinah, Delhi pan Aizawl pai, America leng kik thei. Na theisiam uh diamah. Ei Chin Pyine lam a tawninah Muri le Tamu, tua cianginah Rih hihte gel paninah passport le visa neite sum tum pusuak thei. Tua cianginah border pass pen tai 10 le tai 10, kilo 16 sung suak taktakinah pusuah theihna, kikawm theihna tua zong a bei kha, kha kua kha inah a kitipih uh hinah hihte zong tu laitakinah gamdang tawh kizopna i kumpi in a behlapna hinah mai cianginah kilo 16 paninah a diakdiakin Khalkha ciang bek ahi kei leh Kawlpi ciang bek pai theih nang cih tua a kiphut laitak hinah tua zong processing cininah om laitak hinah ngah ding hiang cih tua hong pulak nuam ing. Tuate hih Pyinyayi tawh kisai inah tu laitak kei liat deuh inah ken leng i gam sungah Chin Pyine bup ah sang 130 lam dinginah kigel inah tua zong a sawt lo inah tender tawh kilam dinga Tonzang gam, Tedim gam, hih Paletwa dong sang 130 sangin kilam thak ding cih tua zong hong pulak nuam ing. Tuate hih Phuanphiuyi tawh kisaite ah a tangpi inah, Phuanphiuyi hi lo, tua hih a i theih ding ka lunggulh phadeuh ah Pyinyayi tawh kisai inah kumpi inah a beisa tawh a kibang lo khatin a khuan hong pia inah Chin Pyine asuya tawh pai maninah Chin Pyine asuya a nuai a omte inah genna Chin Pyine sungah a khuan hi tan 10 a on tak cianginah Chin Pyine sung pan a ong sang naupangte inah a thu a khuan hi ngah ahi ve. Bang hiam cihleh India lam a bel tribal concession ci om inah hih teng bel concession dan ahi hanginah Chin Pyine sung pana tan 10 ong ding inah tua a ongte inah tukum inah tan 10 ongte inah medical college pen numeiten 515 tawh ngah inah pasalten 505 tawh ngah hi. Ahi zonginah ei kiangah 5 bata 5D a ngah Khalkha pan khat om inah a mat pawng 500 bek pha hi. Tua ta dinah chance om lo, doctor suak zo lo ahih maninah cinah tua pen tukum, nikum a kipanin ah tuate thauhkhansa tawh kitensak in ah, a beisa kum in ah 448 tawh medical college mi 12 kikahsak in ah, tukum bel kitelkhia khin nai kei in ah honpi khat kitensak hi. Tua hi zong, tua ahih manin ah i gam sung, i Chin Pyine sungah kumpi in ah i gengen federal pongsan a suak ding, federal ahi nai lo in federal dan in ah pyine a sui-a in ah pyine tungtawn ah pyine in hamphatna ngah theih nading cih kikalsuan hi cih tua zong nong theihpih ding in ah hong pulak nuam ing. Tua in ah Pyinnya College te a kipan GTI te le a tuamtuamte, nurse, midwife te pen Chin Pyine sunga a ong sang naupangte tung bekah Chin Pyine i a khun hi kipia hi ci. Tua in ah mundang a tung, a diakdiak in ah Khamtung lam panin ah Zangkong Mandalay ah sang kikahsak in sum le pai tampi bei in ah hong on takteh, zuzu a hong on takteh a khun hi bei. Tua veve i gam sungah kai in ah tua i bei zah i a lang sangah zang leng cih bang ngaihsut huai thu khat om hi. Tu laitakin ah Tonzang myone ah tan 10 a hong zo ngei lo kum 3 kum 4 bem ahi den sang nga kaikhawm in ah Cikha mi 112 tu laitakin ah laisin khawmsakna nei. Tua pen kumpi project cih bang hi kei in ah, kei i mimal hanciamna hi in ah, in huhna zong kipiakpi in hong kipia in ah teng 100 le teng 80 bang bei dia lamet hi in ah, tua tawh kikalsuan. Ka cihnopna in ah i gam sunga ten tan 10 hong zo kei leng cikmah hun in ah wanthan kisuak zo lo ahih manin tuate lamdawt cin in ah phiatlan tawh a on theih nading vaihawmsakna hi in ah, tuni in ah kuamah peuh in ah thungetna le na hih theih lamlam tawh nong panpih dih uh cih lunggulhna tua zong pulak nuam ing. In ah tu December kha tak ciang ah 17, 18 ciang Tonzang ah Khali Sapi Puai Daw bawl sawm hi ing. Tua in ah Khali Sapi Puai Daw ci in ah naupangte in lai a uk theih nading le naupangte in ah nuamtaka laisinna a lunglut theih nading, lai a simnop nading cih lunggulhna tawh Khali Sapi Puai Daw ci in ah tua pen Pyinnya education te hi lo in ah Piancia te i saina nuai ah kivaihawm hi in ah, a beisa in ah Tedim ah zong khat vei bawl khin, Falam ah bawl khin, Mindat Khalkha bawl khin in ah tua zong in ah Tedim Tonzang ah bang hih sawm ka hiam cih leh themkhat kong highlight nop ah, a dang tawh kibang lo in ah i Zo late, i paunakte, tua ciang i nau oih late kidemsak ding. A tangpi ah hih pen Kawlgam pan kipan ahih manin ah Kawlta kabia yuat puai cih dan ah, pongpian pio puai cih dan kihi in ah tua tangah ei a zang leng cih ngaihsun ka hih manin ah, tutungin gentehna in ah khapi hong piang kia, na koi lai na tat cihte a kipan naupangte in ei pau ngiat tawh ei lai, i late ci ni, nau i late a kidem theih nading cih gel in ah tu laitak ka vaihawmsak laitak hi ci. Tua in a thupi mahmah minam khat i hih takteh ngeina le lai thupi in ah literature and culture hih pen tu laitak bangin ah i septe hangin ah kumpi theihpih a Literature and Culture Society dan register kuamah om mel lo mawk hi hang. Tua in ah ei Zomi i ci deuh ding hiam, ahih kei leh bang niam thei keng, kei ngaihsutna. Tua in ah Chin Pyine tungtawn hi zong, Kawlgam bup ah hi zong in ah registration nei in ah tua hi leng a beisa in ah luhkhui ci ngia sa dan Universal Human Right Declaration ci in ah tua pen kam nga tawh translation kibawlsak in ah tu laitak in ah Zomi ci ngiat in, tua ciangin ah Khumi, tua ciangin ah Chu, tua ciangin ah Falam, tua ciangin ah Ashu Chin, tua tawh bata kipian in ah ka cihnopna in ah kumpi i theih register a nei a ten a phoih ahih kei leh daizai in ah kizom thei lo ahih manin ah tuate bang zong tutung in ah ngaihsutna i neih ding tua thupi sa ing. Tua in ah i culture te, i ngeinate i kepcing kei leh ngeina om lo taktak in ah mi pen mi lakah i kizuak dan haksa ahih manin ah i ngeina bang koi teng kemcing ding. Tu in ah tu laitak in ah UNESCO tawh kipawl in ah Intangible Culture Heritage cih tua hi kinin kei i lette sung khat mah ahih manin tu laitak bangin Khuado Pawi le Mindat te i a daplai maw, tuate gel ka tensak uh hi in ah, UNESCO te nong confirm leh tuate documentary zaih kik ding cih dan hi in ah tua bang i sep ding tampi tak om in tu laitak i ngeina, Tun bel hih kong silh a hi inah, hih bang pawi takte en Zopuan bang silh hi ve. Zopuan tangcing kinei inah, i Zopuan a kang pen om in nam nih. Tua ciang puandum. Puandum bang zong hoih mahmah napi, hoih mahmah, kideih pha mahmah inah, mun khempeuh kisun. Hih puandum kua hiam kitel zo nawn lo hi tun. Mindat, Matupi in la silh, Falam ten la silh, en la silh. Ken bel ka paina khempeuh mi ka piak naknak le kei tungtawn pan ka piak, hih pasal a hih puan laisan hi, hih numei a hih puandum hi cinah pia den hi. In tuate hoih taka i ciapteh kei a, i kepcing kei leh ni khat nite mangthang thei ding. Kawlte zong tua bangmah. Thai a tenah amau gamdang tawh kizopna hoih zaw ahih maninah culture heritage na guang mengmeng, na guang mengmeng inah leitung inah world inah a letkhan tak cianah Thaite a suak pahpah. Tua ahih manin tua zong i phawk ding. Inah Kawlten tulaitakinah hi lo, leitung bup inah hih culture heritage tawh kisai inah kum khat inah khat ta, gam khat in khat ta bek ten thei ding cih thu om leuleu. A beisa inah ut zahzah hi thei, Thaiten vek a ten mang khin. Tua ahih maninah Kawlgam in tua buaipih. Tua tawh kituakin ei zong en, ei Zomite inah i ngeina hoihte i kepcing ding, bang hoihsa, bang kem ding, tuate hoih takinah i kepcing ding, tua thupi mahmah ding. Tua ahih maninah ngeina kician a nei i hih manin tua i ngeinate kepcing ding hi. Inah pawlkhatte hoih pha lo mah hi. Ahi zongin ngeina ahih maninah ngeina pen ngeina i kepcing theih kei leh palawngte ah a ngawnga khau vialte hoih lo khin zenzen lo hi. Ahi hang a ngeina ahih maninah tu dong mah vial kemcing uh hi. Tua mah banginah ei zong, ei Zomite inah i ngeina i kepcing dingte hoih takah i kep zawh nading tua thupi sa ing. Tua dinginah ken zong ka hih theih zan kumpi sung pan pan lai inah, no zong a hih theih zanah nong kithuahpih ding uh tua hong pulak nuam ing. Tua ciang hih ei Chin Pyine tawh kisai inah tatana hi cin inah biakna lam tawh kisai. Chin Pyine tawh kisai cih bang hi tuan ken biakna tawh kisai. Kei i letna nuai mah hi inah a beisa inah Pi Thawng Su Wanzi tawh zong va kikum inah no Buddha bata te inah tatana laisente tuang thei uh cinah ko a ten bang hang tuang thei lo hiam? Inah Doctor Ken Tura Aung Ku Canada hong pai takte hih va dawn inah lam tawntung gen inah tua zong hong let kha nei mu a phian. Tua hi leh inah Khristian ten zong tuang thei ding hi. RLG tuan theih nadinginah nambat vom tawh hi ding. Buddha bata pen a wa tawh tuang ven maw? Tua zong a thu inah hoih taka a lei om nai lo ahih man hi inah a thu kiminsa inah tua bang zong, tua kei sep sungah ken ka vaihawm ci ding hiam, ka lunghimawh. Tatana nidang lai in bel without mawtaw khat lei ziau inah, ambulance a thuah ziau in tua tawh kihi inah tun tua bang hi lo ding a, tatana wanthan tenah a lei ding leh ama i register ngiat tawh lei inah zat theih ding tua pen om hi cih tua zong gen nuam ing. Inah cikmah hun inah a om ngei khol lo nidangin biakna huhna, biakinn lam nading panpihna bang zong tuna kumpi thak inah nasia tak inah pan lai inah a hiang tam kipia zo lo ahih manin natala budget kizang ahih maninah biakinn khat te teng 100 tan million 10 ciang tawh kihuh inah pawlkhat kihuh zo hi. Inah tuate zong tua kumpi thak i kilamdanna ka gen nopna hi. Hun khat lai inah biakna i cih nak leh Buddha bata bek kithei hi. Inah a Chin Pyine a suya tektek a zong Lumui Wanzi a beisan Doctor Bah Mawng hi inah amah milim bia Buddhist ahih maninah ei a dangte tuitum zo lo mawk hiang. Tukum cia kei ka hih maninah bangbang ahi zong tapidawte hun tawh kibang e maw? Tuate ahi zonginah ei i hih maninah Buddha bata paih nading thu om tuan lo maw? A veka kibang. Tua hong gen nuam ing. Tua ciang nunginah Kanpetlet ah Zianci Lengma Nila Khan cinah, Buddha batate i vaihawmna inah ka va pai a, hoih sa lo mahmah ka ve. Zianci Lengma Nila Khan cinah amau phungzi nih inah makaih inah tua pen naupangte a diakdiak inah hih orphanage pan naupangte a tamzaw omsak inah kidemna tuamtuam nei inah ei a dan mah inah group discussion ci bang, presentation, panel discussion bang bawl inah a tuamtuam hi inah khantoh piak hang uh hi naupangte amau sungah. Tua inah ken thupi sa lua ka hih maninah a phungzi pa tung kigen inah hih pen hoih lua hi. Inah mailam cianginah hih tungtawn pan i naupang teng inah ethics te i theih kul. Tuate tulaitakinah kumpi inah kumpi kikhel i cih pen a mihing kikhel tawh pha lo inah a system kikhel ahih manin tua i zuih ding, do's and don'ts, hih ding hih loh dingte tulaitak bang gentehna inah zian sikan lan sikan kici inah motorcycle lukhukhuk dinga kipan hih teng pan i kihel kul ding hi ci-in ah ka va gen leh amah zong tha ngah mahmah. En tuate. Tua ciangin ah ei tapidaw lamte ei sungah a diakdiakin ah ei GZA ah namdang lua le pau nam, biakna dang om khol lo ahih manin ah a gen dih ta leng. En ei Khristian vive ahih manin ah amau ei a hong adapt theih zan en amau a hoihte la thei lo. Tua manin ah tua zong themkhat ka lungsim a om. In ah hih milim biaten cin in ah Buddha Bata te in ah Korea Church Growth International va kai in ah tua pan a a lak uh ei ve tua Dhamma School pen. In amau Dhamma School ci lian in ah Sunday School hi lel tak ai. In ah la bang sasak mai kei uh. In tua in ah amau bang hangin ah hih Khristian te hih zah a khangto hiam ci-in ah research bawl in ah hih Sunday School pan a a kimakaihna pen a la uh hi. Tua hi teh ei bangin zong ei tapidawte ci dih hiam, ahih kei leh i taihuai sungah na hoih pawlkhat tua bangin ah i lak theih a sia tam, a hoih tam mate, tua ngaihsut huai sa ing. Cihnopna in ah ei mi sungah i kiat takteh ei Zomite in ah ngeina ci-in kinei pha lo mawk in ah khangnote zong ut bang a om lel, a liante zong i khialh leh zong Jesu min tawh thum mengmeng, thum mengmeng in ah kiom phial mang ahih manin ah i nuntak zia pen nunnem zo pha lo mate, limci zo pha lo. In ah gentehna in ah protocol kici in ah tutna gualh ciang a tut dan, kigualh dan, masak dan ei lamte nei kilkel lo hi. A hathat in phu, tan sia i nak leh ham zaw deuh cih bang om lo, sia zaw deuh cih bang om peuhmah lo. Tuate bang zong ei mi sungah kisinhuai. Tua ahih manin ah eite mundang i tun takteh mi in hong telkhial den ah hong bangci hong thusim lo thei den hi. Tua ahih manin tua bang om loh nadingin ah i khangnote sungah pattahna kiciantak zong kisam veve ding hi cih ngaihsun ing. Tu-in ah a tawpna lam zong hi ding hi a, ka puansilh len lan uh themkhat den zong zo siam ci-in ah tu zingsang Sia Pau Khai in ah hong pai in hih hong pia lian in ah hong silh ka hih manin ah hih tawh hong kah lanlan ka hi ve. In ah Zosiam, tu kum a Zosiam uniform. In ah Zosiam pen 2008 lai in ah idea tawh kipan 2009 ciangin ah dingkhia in ah Sia Li Sei Mung tawh ko thum, Sia Pau Khai tawh kei tawh Zosiam in ah siam pen lo tul siam ngimna kinei hi zaw hi. In ah pawlkhatte in ah a tuamtuam in ngaihsun. Ko zong a tung lai in zong a Mangpau nangawn tawh ngaihsun. Ahi zongin ah i gam a tulsate bangci puah kik dih hiam, a siasate bangci puah kik dih hiam. Lo a tul khit teh kisiam kik in ah a lei hoih nading kibawl in ah a na kicing kik kik thei veve hi. Tua ahih manin ah ei Zomite in ah i gam ahi zong a mi mahmah zong i siamsiam a kul ahihna dungzui in ah hih ka na pat khak uh hi in ah, tuni in ah ka pulak nop ah bangbang zong lo hi ta leh i group kibang lo mai thei, ahih kei leh i committee kituam dang mai thei. Ahi hang i ngimna i et takteh Zomi vive mah ngim vive hi hang. Pawlkhatte in nainganzi a zah makaih in ah, pawlkhatte in biakna makaih in ah, pawlkhatte in NGO tungtawn a sem hi bek in ah i ngim pen hih i misate a ding mah kisem ahih manin ah kuapeuh i telsiam ding thupi sa ing. Tua in ah a tawpna lamah tangthu khat ka lungsim hong khoih kha zel thei. Nidang ah kumpipa khat in ah a tate gam a piak ding tak ciangin ah a hawm ding za ngaihsutsut takteh a lungmang in ah mipi kaikhawm in ah sakol tuan kidemsak hi ci. Sakol tuan kidemsak in ah a sikan pen a tuam mahmah khat bang om hiam cih leh a lel penpen in ah suh ngah ding hi se hi ci. Tua leh sakol tawh a tapa upa pen, a ta u neu pen kidem, a zekai kidem ahih manin ah khat in kal khat suan khawl. Tua sangah themkhat zekai zaw deuh a khat pai ciangah a mai tengah kiveivei in ah a tai kidemna uh gina het lo hi ci. Tua ciang cihmawh takteh bang ci dih hiam ci-in ah dong in ah, tua leh mipilpa va dong ni a ci uh leh a mipilpan, "Change your horses. Na sakol uh kikhek vo," ci-in ah kam nih tawh na dawng hi ci. Tuate amau zong, "Eh, hi mai," ci-in ah a sakol kilaih lianin deihtakin tai in ah a zo penpen ama sakol in lel ding ahih manin ah a khatna ngah ding cihna hi. Tua ahih manin hih pen kei bangin ah ka lungsim sungah om zen. Tuni-in ah ei biaknate hi taleng, nainganzite hi taleng, kuan hong sem zaw ding hiam i kingaksa in ah a sem masa dam ding kituh leng, i sakol kikhek leng, gentehna in ah biaknate in pan lel ding hi hang, ahih kei leh nainganzite in pan lel ding hi hang, ahih kei leh i lungsim puak in ah a beisa in ah nainganzi cih nak leh biakinn nangawn ah kikhawm nuam lo hi hang. Nainganzi pen leitung vai ngiat kul. Tuate biaknate inah le nainganzi a kici a kam ah zong lawh sawm lo hi inah. Tunin tua bang hi lo inah i kikhek kei leh biakna siate inah nainganzi a mian hong nei a, nainganzi tamate inah Pasian hong lau takte i gam khangto pan ding hi cih kei ka muhna le ka lunggulhna hi. Tua ahih maninah, den zong siapan, Sia Mung inah nakpi tak a gen ka thangah mahmah tua hi inah. Ei a diakdiakin Zomite, minam i gen takte, biakna i gen takte, ei tapidawte inah, bangbang i sem ta zong inah mite i muh theih, mite mai etteh theih, mite mai-a cin theih i suah ngiat ding tua pen i hanciam masak kul inteh. Tunah construction tu laitakinah i tender hun ahih maninah Khalkha lot 35 a om project pen mi 500 bang siau hi sam ahi ve, nasep ki-ut mahmah. Ahi hang bang a ne chet om hiam cih leh company hi inah ei kia kip company hi hang ei. A pa company khat, a ta company khat, committee zong om se lo. Company cih pen sepkhop nasep ahih maninah engineer neih kul, a lo tama neih kul. Tua ahih manin ei tang len inah tang din i hih manin mi lak kitu zo peuhmah lo, na lian kisem zo peuhmah lo. In tuate a kipan i kipuahphat kul. Tua ahih manin hih GZA tungtawnah i minam sung khantoh nading i pulaklakte themthem in hong gai inah, a beisa inah, Agape ah bawl masak lai inah hih gam kep nading i gente khawng maw, ka bil khan za lai kei ve inah. Kei thana sungah ka lut takte kisap dan, Thantlang mi uh nete inah eka 6000 cih bang inah, CF, Community Forest cih bang inah amau ngen inah kumpi kepcing din ap ap inah ei lamten nei kilkel lo. I gamah bei cih tak bei inah sing la om nawn lo, vaphual la om nawn lo, bangmah om nawn lo. Hihte pen Pasian i hong piak kik ding zong hi zenzen, a mite in i sap kik ding hi lel tak hi maw. Inah, a ganhing Pasian a piansak hi inah a ten nop nadingin gam i neih kik kul inah tuate nangawn zong GZA in i gensa hi. Nainganzi in a kisulzui, a kinungzui hi lel hi. Dena ka gengen social protection te biakna i patsa hi. Tuna kumpi lamin a nungzui hi pan hi. Tua ahih maninah kuapeuh inah hih a i gente en kik inah monitoring bangtan i sem khit ta hiam cih en kik inah evaluation zong bawl inah i gengen hangin i sem mah hiam, i nuntakpi mah hiam, ahih kei leh a lampi man mah hiam cih tuate hoihtakin en pha inah gel pha zo lehang tua inah i minam hong khangtosak mahmah lai ding hi cih tua lametna nei ing. Inah Kawlgamah a diakdiak inah leitung bup ah Zomite inah, gamdangte bel ama i kumpi hoih zaw deuh ahih man Kawlgam sungah om Zomite pen ken nunga kipanin party sung zong kisel ni, kisel ta peuh ni guai aw ci inah kisel thei lo i hih maninah kitam hi hang. Kisel khuan kipia ding hi hang, kinial khuan kipia ding hi hang. Bang hiam cih leh kisiat kul lo hi. I deihna nam nih, idea nih i kidem cianginah a hoih a piang bek hi inah kiselna om lo, competition om lo peuhmah inah khantohna om lo ahih maninah tua dinginah kuapeuh i lungsim puah ding hi hang. Idea kibat kei leh kisel ngiat ding inah a hoih pen kimang inah kizui thei ding hi hang. Tua hileh khangto ding hi hang. In tu laitakinah Zomi thupha hanginah kei ZCD party tungtawninah Chin Pyine Asuya ken panmun a ngah kha hi hang. Tua ahih maninah ken ka upna mai kum ciang hong pai lai ding hunte ah ei hun hong tung ding hi. Chin Pyine ah Chief Minister ei khut hong tun hun hong om ding hi. Tua hunte kua hi ding hiam? Nang na hi thei ding hiam? Kei ka hi thei ding hiam? Inah tu laitaka Tamara Nit Henry Van Thio New Zealand om lai inah ka khasum i 15% bek ka nei hi ci. A dang khempeuh amau bual tong caw ci inah bual tang ah lamtawh nan zang. Tua ciang tu laitaka Wunzi Chopa zong Falam ah miu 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 pha pang inah Falam gam phunphiu zia ding inah ulian teng sulzui a lampi ngenngen na hi. Amau panmun hong ngah takteh amau a deih uh thei lua uh, a kisap uh thei lua ahih maninah hong bawl ziahziah, hong bawl ziahziah in tua tikil dem pen hun khat lai-a khut tawh a na toh dem hi inah tunah kumpi power tawh sepi bawl zo hi. Tunin ei Zomi sungah i gam a dinginah a pang kua bangzah i om hiam mate? Inah tulai sipuai a ko Sun U Ti Thuan Tu ci inah Tayinta Zia Wunzi Thana tenah Tayinta Sun U Ti Thuan Tu mia pioneer, pioneer tua pen kithapia mahmah inah i gam sungah sum le sum, man le man, man ci inah bang i sem ngam hiam? Tuate pen i thupi sima i thupi bawl ding hi cih tua teng ken hong gen nuam ing inah hun om le sun thapai ka gen nuam ahi zong inah tun zong ka thugen khit teh pai in ah ciahto vingveng ding, Taikua ah sanginn mun en lai ding ka hih manin ah, hih teng hong gen hi ning in ah, ka lungdam luatna le nong theihpih pak ding a hoih ka sak teng kong gen pak hi in ah, a zenzen in ah Chin Pyine asuya tawh kisai ahi zong, kei tawh kisai ahi zong ah mimal i theihnop a om leh a tawntung in ah phone set ahi zong, line khak ahi zong ah hong kum un. In ah a beisa kumpi dan in ah wanzi cih pau a tawh kitu pheuphau lo in ah, wanzi cih pen nasepna ading a tavuan hi cih ngaihsutna nei ka hih manun ah, wanzi hi hangin ah lian deuh cihna hi lo in ah nasep theihna ahih ciang bekin kingaihsun ahi cih tua kumpi thakte i ka lungsim puak uh hi. Tua ahih manin kua peuhmah in ah ana lo takin ah hong kithuahpih un, hong dong un, hong hilh un la a cian hong pia un. I gam a hong mian ding thupi in ah, i mi i sate nopsakna a ngah ding thupi hi cih. Tua hi in ah, tuni in ah GZA makaite nakpi tak ka lungdam. GZA tawh kisai in ah vai a hawm nak leh a kah den GZA member-te ci ding hiam, GZA a tawsawn khempeuh tungah nakpi tak lungdam. A min in kei zong Zangkong committee a pa ka hihna khat tawh, tuni in ah inntek pa khat mah in zong ka lungsim om in ah, kuamah peuh i gam a ding, i Kawlgam a ding in ah GZA tungtawn in ah gahte suak khia ngiat in, tuni ah i gen thute nuntakpih ngiat in ah, tu zawh kum 3 kum 4 takteh GZA gah hi ei ci in ah khat le khat a kinohset ziahziah thei ding in ah Topa ngiat in a thak in ah thupha hong pia hen. Ka lungdam.